Aja tara kazangwui arui program china kateowa pātāmika. Arui program pā mamānlaga, ani hi dress shin mamān sālu. Kha program chi kateokha khayanglumaosa. In the court of the Chief Justice, Tangkhul Naga Long, Garod, headquarter Ukhrul. Tara shāki ranyei program, 28 April 2022. Reference case number 107 TNLK oblique 17. Kuira Ngahorbam of Taloi Village, Shongva versus Kuira V.S. Thingmaso of Taloi Village, Shongra. Apamna Lungshangkong. Atamna 28/2022. Atamna pung 11:30 AM. Chizi khami. Ringkahao Nikete Chief Justice na rama chizi mira. Thanmi hi A.S. Somingam Deputy Chief Justice ina thanmihaora. Kha nganingmi, ithumwui judge, zangningmi kajipa chi, Kungsin Saiza Justice na zangningmira. Kala atampa hi, ithumwui Joint Secretary Asingna, TNL wui Joint Secretary Asingna singmihaora. Kala ithumwui aja Recording Secretary hi Jenison Zimik, Garod Secretary na singpapamra. Chara chili, tara kazang otsin chili, ithumwui shāki sā witness sākhavai, phungva khani zangra. Ani chi Ramthingyan eina Ojā Ningam, anina zangmihaora. Ithumwui haokaphok seihā kala tara pam mashok khami hi, ithumwui khayāshi khangayā, Tuisem Kangkara Vice President Tangkhul Naga Longna shomihaora, tara shāki kupkasangwui seihā hi, Secretary Lungshangwui, ali sanghaidalei, Achan Varamli, kha arui amara rangaida, thāda chipa chi ana sāmihaora. Ara ranyei tarawui hi, tara shāki otsin haophokwui vang, kazizi khami, kajipa chi Chief Justice na zizi mihaora, chiwui kapemi chi, chiwui condition pa chi, tara zangki chiwui condition chi, ishiwui Secretary Jenison na chitheimihaora, tara shāki otsin zatkatā, thanmi hina zattāmihaora. Ara tara shāki khak vaoshok hi zizimi Chief Justice na vaoshokmira, tara shāki khak shongva shongrali khami hi ishiwui Chief Justice na mihaora, tara shāki kupkasangwui seihā chi sāmihaora. Ara khanao sāda hānghaipana, tara shāki apam hili TNL Garod, masunaobing, phungvabing, shongra shongra, kala tara zangmibing maningla khipākha marā nganaipipaimara. Garodna permit khami camera hi maningla khipākha makapmipaimara. China chi. Ara ithumwui otsin hi haophokpai khavai, tara zangki kaji khanipa chi hivak kharāmihaora cho. Ara tara zangkhavai, otsin hingkapai khavai, ithum khayāshi khangayā, Tuisem Kangkara Vice President TNL na seihā sāmiranu. Yo, seihā sāsa. Kazing ngalei kasā Akhava Varivara. Okathui hili, nanaongarā ithumli nana leishilāk eina chipammida, Proho ithum ngayin khavai shimla leingasaka. Ithumli kashak kazā ngarinda zākhavaida luipamla yāmkui ahang kangkui saikora Proho nana miya. Chiwui alungli aja avānao shimkhur khanina Proho luisai akhali phap makatā, mashun matheikharar, Garodbingnala, Varivara, bichar sālaga, Proho nawui pāngli horsanglaga, Varivarawui chizi khami, Varivarana chithei khami, chili shitsangda, chili mayāda shimkhur khaninala, ningtonglāk eina mayāda, phasāli, mirinli masāzi kapaiya. Kha Varivara, tarali ngaphumlaga, nawui mashun chi, awo ayina zatra kahaiya, ithumwui amachut sākakhuiya mashun otsin chi arui shimkhur khaninala, avānao khaninala mayāda nawui ming singda tara zangkida leidalei. Kasā Akhava Varivara, nawui mashun mikumo matheikharar apong kachungkha leiya. Proho namangna theiya, Kasā Akhava namangna khanaowawui mashun saikora chi nana katheina. Khikhala chila mikumolila kazing ngaleila Varivara nana kasem sāhaokida nawuili leiserda napāngli hokasangna. Ithumwui Karotwui justice bingnala phāmanālaga, kala avānao khanilila, shongwui eina shongrulila ngasanlaga, phāmeithuira kaji mayā khangarokwui alungli ara tara zanghaoga. Kasā Akhava Varivara, nana chitheikhami mashun chili ithum saikora khayāshira. Ithum saikora yechira. Varivarawui mashun chili khipākhana mikumo ithumna ngateida zatshāra, ngateida phaningshāra. Kasā Akhava nali horsangda tara pam hili rāserhaira, Kongphei hili shimkhur ngasotnao kala Chief Justice na thānda mashunnaobing, phungva secretary bing, hiwui otsinli sharuk khuimikida khalei, kala tara zangki kaji khani saikorali, kala khap kashi hap kakhano, khipākhali maleilāk arano kaji hi Varivara nali rimeithuida podalei. Kasā Akhava Varivara, naming china rimeikapranu, nawui mashun china okathui mungranu kaji hi tara pam hi Varivara nana shomilu da arui Tangkhul Naga Longwui avāva mathun eina kharinga khamashunga chingri kahaiya Kasā Akhava Varivara Proho Jishu Khrista Manglā Kathara ming singda seihā sāmili. Namingna chingri kahai khamashung ming mayang sāranu. Amen. Vice President li ningshire. Arui ithumwui tara kazangwui terms and condition hi ishiwui secretary na chitheimihaoranu. Chiwui thichangli Chief Justice na tara kazangwui chizi khami chi na chizi ngamihaoru. Shita. Tangkhul Naga Long Karot Chief Justice khamayana. Tangkhul Naga Long Karot Chief Justice wui khamayana, ithumwui rākazip kahaiwuili khayāshi khangai Vice President, phungvabing, ishi judges bing, kala arui tara zangki kaji khani, kala guest party khanini rāda khalei saikora, kala ili kazip kahai saikora. Arui guest party shongfa eina shongra tara zangki kaji terms and condition hi ina hithāda pāshokmiga. TNL Karot yangra section 6A, tara kazangwui rules azingli mikahai hithāda zatra. Number 1, tara kazang shākhi order ngalāngda shomira. 2, witness wui vang TNL phungva khani zangra. Number 3, tara lungli minute akha tangkhai eina sāra, mashok thuithuiakha judge na khuishok haora, kala harkhung mihaora. Number 4, tara kazangli ngaphong khare pana khayonna da khuira. Number 5, phasāwui akai akha theihaiakha ngaphong haira da khuira. Number 6, thing ngalung poklaga mazangpampaimara. Number 7, tara kazang atamli kakhanang kakazā kala mangathā kapai leihaiakha nganaimeikap kaji shimkhur chiwui mina mathunpaira. Number 8, TNL wui pukhri maningakha kongli sāra kaji aja kongli. Next li, kathuk chi feet 3 mati eina sāra. Next li, ngalemli pamki kaji phungvana sāra. Next li, party khaninina mayāda tara kazang shākhili yāmkahai party chi khayonna da khuira. Next li, tara kazang hili Ichichāna ningkhān freestyle eina mazangpaimara. Next. Party khaninina civil case number 107 TNK 2017, order date 27/3/2019 wui tara shākhi Garo Yangra Section 6 kala Section 6A azingli mayāngarokta TNK li form fee sāthathui kahai athishurda aja date 28/4/2022 thang 11 AM li Nungshangkongli tara kazang shākhi hi party khaninina mayāhaira. Next. Tara kazang shākhi eina kupsang kahai chili party khaninina mayāda khayāshira, honor sāphalungra. Next li, tara kazang shākhi kasā hili kala kashi shoksālala party khanini ichichāna khalattawui ngasāra. Next li, phaham khaninina, party khaninina phaham fee rupees 5000 rip hi 5 days wui mangāli deposit sāra, hi sākahaina. Two, tara kazang shākhi kasā chili yonkahai mashun masang kaphang mi party chiwui phaham forfeit sāra. Lastly, tara shākhi kasāli khamashungapawui phaham hanshokmira kaji party bingli kachithei ningshilāka. Secretary ningshihaira. Ara ithumwui tara zangpai khavai chizi khami chi Chief Justice na atam khuimira. Yāshikapaiya Tangkhul Naga Longwui Vice President, Phungvubing, kala Garowui Justice bing, case hiwui party khaniniwui member bing, shongfa shongza, kala audience bing. Aja hikathāda atam samphangwui vang, ila Vareli ningshi. Matailāk eina case hiwui background kateokha, party khanina maningla khangateina matheilupai. Chieina kateokha highlight sāmika kaja, case number 107 hi TNLK 2019 li kharāna. Chi case sālaga shongfa hi Thingmuso Vashum of Toloi, shongra hina Ngahorpam Shangjam of Toloi, aniwui shongpong hina Shuku Kongwui rashongra, kanra khangapai. Case number 107 TNLK 2019 wui order dated 27/03/2019 hili shongra Ngahorpam Shangjamna mamayāmada TNL Garo Yanret Section 6 azingli tara shākhi sākhavai kapo chi President TNL Garona chihokatāwui vang Garo Yanret Section 6A wui athishurda singkakhavai party khaninili tara kazangwui rules and terms and condition mida mayāngaroka. Shoi sign sākahaiwui thili aja 28/4/2022 thang pung 11:30. Hi kateokha kasing ungkahaina, mi paisa rāyada kasing ungkahaina, Nungshongkongli tara shākhi sāki kajina. Shongfanala, shongranala, kongwui rashongra, kanra, khuiya, makhuimana kaji eina tara zangki kaji, shākhi sāki kajina, kaji hi yaruili hāngngaiya, chitheingaiya. Chieina ngasoda, arui chang hili ithum preparation kupsāraira. Thālala last chance mida, kachikathā party na, khaninina mayāda, iniva compromise eina sākhuihaoke, mazangke jiakha mayāmipai kaji hi Chief Justice akha sāda hi vaoshok khamina, atam kashikmang minute khanimangla mira. Or akhana i surrender sāhaoke kaji leikha, or khanini ngachamkhuihaoke kaji leikha, chi minute khanimang thāda khamina. Maleithurakha, tara zangkhavai Thanmina singkamihaoranu. Oh, ojā shida. Ningshihaira. Aruila phaningung sāluishitke. Ishi cameraman maningla khipākha camera chi makapmilu kajipa i kapo ko. Okay. Arui tara zangkahaiwui, aruihui zangkahaiwui condition chi hithāda leira. Shongva kala shongrana tara zangpam khavai side kapangra. Chiwui thili TNL phungva khanina wuishong yāshong zangnganingra, kala anina tarawui arung chili khi leimei khala chi check sāmira. Nganingmi tara lungli zangnganingsālala, nganingmi shongva eina shongrali khaninili tarali ripsāda namsangra. Nganingkhami shongva shongrali namsang khareoda atam singmina, atam chālāk eina kazang apam, kapam kashok chi yangmira. Shokkhare shokkhanao chi mashunobingna machut mark sāra, akup ngashida nganingmi witness shongva shongrali hupda tara eina shokhaora. Ara ithumwui atam singmi remind sākahaipana, nana one, two, three kaji ishi joint secretary na atam singmina count sāmira, chili namsanghaora. Ara tara zangpai khavai atam apam chi aniwui side chi hākhavai sāhaosei. Chieina ani khanilina pongaipana. Kajipa yāshong, kajipa yāshong. Awui yāshong, awui yāshong. Kajipa khui. Okay. Ro chik bel. Yāshong chan ko. Khui khui tos kam shung je. Ha? Na zangpam mi kajipa zangpam. Hithāda zangkhangmi, na wushong zangmi la yāshong zang. Yāshong zang. Yo, hi, tos anam shuwe, yāshong chi ankhuire, wushong an zangmira, alung chili ishi, ipsa si zangning kaji, jilre ke. Nimra ga? Notsa kwala. Okay, ara ishiwui Justice Phungshimna thānda, sorry, rimeikapta phungva khanina zanglaga, wuishong yāshong chiwui chi check sāmihaora, kala ishiwui Justice Phungshimna. One, two, three, chi ina hithāda khanammi, ina hithāda khanamhai kathāda. Zanghaomi yo. Iya hithāda panglai na manambam ko. One, two, three chi thāda namhai ka. Na zangmi no. How many? No. One, two, three. Towel miao. Fill up sāmila. Fill up. Declaration chi. Kim shungtala. Tabe hipa ya. Shungtala. Order kapaina ngasoda loshokmihaoke. In the court of the Chief Justice, Tangkhul Naga Long Garod Ukhrul Headquarter, dated 28 April 2022. Civil Appeal Case Number 107 TNLK/2019. Hiwui case hi versus, tara kazangwui versus sāthuihaokida Ngahorpamna rāthākahaina. And Ngahorpam versus Thingmaso. Issue of the case, Shukukong Rishong tara kanra khangpai. Tara shākhi order, Tangkhul Naga Long Garod, 100 Section 6, kala Section 6 wui provision 1 na chichu khami athishurda President na TNL na Garotli tara shākhi kasoda kahai Civil Appeal Case Number 107/TNLK/19 wui shongva Kuira Ngahorpam of Talui kala Shongra V.S. Thingmaso of Talui wui shukakong rashong tara kanra khangpai ngarok haoda khamashunga rashong tara kanra kakhui chi khipākhala kachi phāshok khavai Garot Yanza Yanret 6 kala 6A wui azingli aja 28 April 2022 thang pung 11:30li Nungshangkongli tara kazang shākhi sāda Kuira V.S. Thingmaso na shukakong rashong tara kanra khuiya kaji hi khamashungna da khak order hi voshok khamina. Shukakong tara, rashong tara kanra khangapai hiwui tuihai khak order hupda tara shākhi hina supersede sāhaira. Garot Yanza Yanret 6 provision 3 wui athishurda tara shākhi eina kupsang kahai tuihai hi appeal mazatpaimara. Shongvawui phuham forfeit sāhaira. Shongrawui phuham hanmihaira. Shongra Thingmaso ana yuihaira, khamashung chi ali mihaira. Signed by Chief Justice TNL and Deputy Chief Justice Khongshim Shaiza, Justice Secretary, TNL Garot. Hina shoi sāhaira. Order jaru. Hi yan mi haira. Order jaru mi rao. Hai, order hi hai. Chi mi haira. Arui ithumwui tara shākhi otsin kupsang haira. Arui ithum hina pheikār karungpai khavai kupsang kahai saikorawui vang, Secretary Achan Vuram, Lungshongwui Secretary na, khanaowui seihā sāmihaoranu, ithum hi kakup eina kazāzāwui shimān kharei ungserhaosa. Oh, Taochan ni ningshir ko. Lungshong Secretary to. Cho, saikora seihā sāsa. Kasā Akhava Varivara, Proho nawui mingli kachungkha ningshida masotmidalei. Varivara, nawui mangāli mikumo ithumwui thammet awor, ningli chukhamaja sākashok saikora, kakashung vākashung khikhala maleimana. Chiwui vang eina aja zimiksho avānao khaniwui lungli kateokha phap matāna khangarok leikahai chiwui vang, khamashung chi theikhui khavai Proho aja tara kazangwui shākhi sāda kupsang haira. Avā Varivara, nawui mangāli kala mikumo ithum saikorawui mangāli ngatarthei eina khamashung chi hina kaji hi ithumli chizamihaira da shānkhuiya. He Varivara, nana chizami kahai chiwui athishurda ithum saikoranala chili khayāshida okthuiranu. Sākahai otsak hiwui eina thuirāda khalei, kala rārāda khalei zingkum mirin atamli na leiya kaji theida, nali nganaimeida okthui theikashapwui pangshap chi ithum saikorawui tungli nana katāshungmeida somilu. He Varivara, shimkhur khaniniwui lungli kala khipā khipākhawui ningli ningkhamā masāzi ngasakmihaila, kha Varivara ringvāki kaji saikorali leishi manomeida, na leiya kaji katheiwui mangā eina chingri mari eina okthui kashapwui pangshapla milu. Yuishat yangshat saikora ithumwui eina katāvali khuithuimihaolu kaji hi nali seihā sāda poluishitdalei. Ithumwui sāran saikora sākuphaida ara apam hiwui eina ithum kathānhaoga. Nana chingri eina chihomilu da saikorawui vang Jishu Khrista ming singda Avāli seihā sāda kapona. Amen. Amen. Khayui pali, athang order athishurda phu hanmira, hanmira kaji hi arui hanmi kahaina. 5000.